eso no se siente. Yo me pierdo, yo me pierdo. ¿Te imaginas? Yo no lo puedo grabar porque me pierdo. Acá me pierdo. Mario, aguántate la gorra que se va. Mario. Mario. Que te aguante la gorra que se va. Que te aguante la gorra que se te va a volar la gafa, hijo. Sí, pero no tengo. En serio, está la que va a ir. Sí, sí. Ah, mira, ahí viene. The Pearl. Son bravos de ver. Si no lo cogí. No lo puede coger ahí. Arrastrando. Me saludó. Mira el pájaro trató de hacer lo mismo y no pudo. Sí. ¿Cuántos duran esos pilotos? ¿Cuántos duran? 2 años. 2 años.
¿Quiere uno allá? Los dos. Ah, pero uno en ese en medio. A ver cómo yo cojo esto. Dice Javier. Lo que yo te dije, Dara. Ladies and gentlemen, in front of la perla. Mayday, mayday. ¡Wow! Mira, el barquito así, bro. Tiene uno que se le mete por el medio. Mira, míralo aquí. Míralo ahí. Sí. Qué miedo. Nadie se lo esperaba. Se le daña el weekend a todo el mundo. Mira, Blanquita. Mira, Robert. Mira por debajo. Vamos por Puerto Nuevo. Mira, derechito, mira. Parece una nave nada más sola, mira. Wow. Ahora va a subir todo para arriba.
¿De dónde tú vas?